Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, dunsanak-dunsanak ambo yang barado di media Minang Nusantara, di mano sajo barado, baiak di kampuang maupun di parantauan. Indak basibak jo basisiah, indak bainggo jo babateh, di lingkuang salam kasadonyo. Kapado dunsanak-dunsanak ambo, aia diminum lah taraso sajuak, nasi dimakan lah taraso kanyang. Jadi di malam kini, dunsanak-dunsanak ambo, ka pahibur-hibur ati, badendang saluang basamo Pak Amriko, tukang dendang kito, baitu jo Pak Anip, tukang saluang di kediaman Pak Anip di Padang Kabau. Bakanduang lai nampak bana buah nan masak, lai den cubo untuak manyuluak, pamalan cair cari tampek, kapanilian nan mangadak, ka titiak mato awak jadinyo. Rang banyak, oi. Yo, padiah, padiah. Padiah, padiah. Padiah, padiah, padiah. Bagurau-guraulah awak. Untuak urang parentang duduak, denai marato untuang sansai. Jikok gawai mintak rila, itu pintak tatungguannyo pamo. Iyo, oi pamo. Yo, sebagaimana mah dunsanak-dunsanak ketahui, iko adolah dunsanak kito, Pak Anjang Rizky, yang cukup kito kenali. Rami urang pai ka pakan, denai basaluang baru baraja, jikok salah tolong tunjuakkan pamo. Iyo. Oma.